Hello. Hun tawh kisai genna zom suak ni maw. Tua hi na, tuni hih video ah i sin ding ahih leh sentence pattern i sin ding hi. Tuni sentence i sin ding pattern pen ahih leh how many times do, does, ahih kei leh did, ciang subject pai ding, ciang present simple, ciang a dang phrase ten zui ding maw, ciang question mark. Hih phrase ahi hi. Tua hi na, present simple pen simple present ci-a zong kisam. Hi na, ei gam ah pen tua pen koi na kithei hiam cih leh verb one ci-a kithei ziau maw. A tua hang verb one cih pen gamdang ah kizang lo. Gamdang a ten pen tua dan a na sin lo. A min tektek uh pan mah amau na lo tangtang cih hong theisak nuam ing. Okay. Tua hi na, hih sentence pattern pen let ding hi leng pen bangzah vei cih dan khat in kilet thei hi. Okay, tua hi na, example sentence khat en ni maw. Tua hi na, example sentence i et ding pen ahih leh, how many times do I have to tell you? How many times do I have to tell you? Okay, tua hih i khiatna pen bang hiam cih leh bangzah vei nang hong gen ding ka hi hiam? Ahih kei leh bangzah vei nang gen kul ding ahi hiam? Okay, tua hi na, how many times do I have to tell you? Aman bangzah vei nang hong gen kul ding a cih dan a a gen nuam hi leh, how many times does she need to tell you? Ahih kei leh amah pen pasal ahih leh, how many times does he need to tell you? Maw, tua hi na, amah numei ahih leh she zang ding, pasal ahih leh he zang ding maw. Okay, tua hi na, example sentence three en leuleu ni maw. Tua pen ahih leh, how many times does she need to practice? How many times does she need to practice? Okay, hih a khiatna in bang hiam cih leh amah bangzah vei practice kul ding a maw, amah bangzah vei practice kul ding a. Okay, tua leh bangzah vei ka practice kul ding ahi hia? Ahi hia? Ken bangzah vei practice kul ding ka cih dan khat a dong nuam hi leng pen, how many times do I have to practice? Maw, how many times do I have to practice? Okay, tua khit ciang, the last example sentence en ni maw. The last example sentence ahih leh, how many times did you take the test? How many times did you take the test? Hih i khiatna in bang hiam cih leh nang test bangzah vei phi na maw, test cih pen lai phi cihna ahi hi. Tua hi na, how many times did you take the test cih ciangin ah bang hiam cih leh nang test bangzah vei phi na. Okay, tua hi na, gentehna nang bangzah vei phi ding na ci-a dong nuam hi leh, tua pen future, hih hong piang ding thu, mailam thu ahih ciangin will zang ding maw. How many times will you take the test? How many times will you take the test ci-in kidong thei. Okay, tel ding ci-in hong um ing tun, hih question teng, question li teng pen khatvei simna nei kik ni maw. Question khatna ahih leh, how many times do I have to tell you? How many times do I have to tell you? Okay, tua khit ciang question nihna ahih leh, how many times do you need to go to the library? How many times do you need to go to the library? Okay, tua khit ciang question thumna ahih leh, how many times does she need to practice? How many times does she need to practice? Ciang question a tawpna pen ahih leh, how many times did you take the test? How many times did you take the test? Okay. Tua hi na, tel ding ci-in hong um ing. Tel ding ci-in hong um ing. Next video ah kimu kik ni maw. Bye bye. Hello.